música pola primera fase por megafonía. Nerea Alonso Tejada. Mira, ya está llegando el primero, ¿no? Sí. Resultados de la prueba de lanzamiento de cesto infantil masculino: primero Óscar Valdés Álvarez, Atlético Lugones, 12-14; segundo